Yes, mashabiki maitũ, mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Moe, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ, by the way, na nĩenda kwamba ũmũtũngĩa mũvea vyũ mashabiki maitũ, by the way, nũndũ wa kũũngama naitũ mwaka ũno wa 2022. Yani, mwĩsĩ support ĩla mũnatũnengie mbaitũ, ũndũ ĩnatũtethisye. Tafadhali mashabiki maitũ, yani, nĩenda mwĩw'e mwĩ andũ ma kĩtumi vyũ, na nĩenda ũmũtũngĩa mũvea. Alafu pia nũndũ, by the way, nĩtwambĩĩie ũlika ĩvinda ya Christmas, nĩenda ũmũwish mashabiki maitũ Merry, Merry Christmas and Happy 2023. By the way, tafadhali twambĩĩe ũkũna sherehe, yani, tũkũne sherehe mbola, tafadhali tũikakũne sherehe mũno me, tũikakũne sherehe mũno nũndũ ingwenda ũmwona 2023. By the way, twĩna vinya, twĩna vinya, nĩ kana wĩse kwĩthĩa twende no kũna maũndũ o nesa. Mbaitũ mwenũka Ũkambanĩ. Kethanie mũno. God bless you. God bless Kamba Nation. Boom!